Cái tatu dong nàng zombie nilang ha mang mon le thek long mi har chi ason thot si che parjan ason owi tong ni ke ruma lahonon mahun le binta kiri thu tarsik ong riru atan ke pathudet lo kang thong atiwi turbong achiklo longso ason un elo seng asir ko ala dambom rangbom singkan barji hai he nongkhon nang thakthedet nata katheri lasi wirjir pautan seng asir ko